nɔk Mukatha Pecɔt. Lo nyɛl ɛ cuɔl a Zakaria Mukatha Many. Lo nyɛl ɛ cuɔl a Obur Mukatha Peny Kaŋ. Buŋ dam mi käl ɣok, they will never be removed. Never. They will never be removed. Gɛ ba käl ɣok tɛk. Gɛ ba käl ɣok tɛk bɛ kalam bita social media. Wallahi lo wukɛ i̱ Salva Kiir, Salva Kiir himself. Jaŋ Junub Sudan. A wä jal nyi yia. Wä jal nyi yia mɛn a cuɔl a Salva Kiir. Lanɛ bä wä jal nyi yia. A kuɔth i̱ duɛt a ciek a ciek ni caŋ mɛn a Salva Kiir bä wä jal nyi yia. Yes, Salva Kiir bä wä jal nyi yia. Caŋ wi̱ci kɛ i̱ Salva Kiir. Kɛn käl ma fathɛ mi mɔk a guɛl wä daa kɛl käl wä käl jɔk a guɛlɛk. Buŋ daa mi käl kɛ wä tɛk. Lɛ lanɛ ma fathɛ mɔk ni gɛ ya cieŋ jaak wä wɛw. Gɛ ya cieŋ jaak wä wɛw. Ay gi piny mɛn a kuɔth bu social media will never fly. Ay gi piny mɛn a kuɔth bi use social media. Pal jam ni wuth tuey social media de. A Salva Kiir käl wä. A mɛn käl wä. De kalam bitakum inak. Lakin ka beni gi kɛ cuɔl a business bita Agwelek. Giɛɛdɛ bita Agwelek. Agwelek will never be ordered by useless social media mi cɔl. Useless social media mi cɔl will never order Agwelek. Kɛn a mɛn a käl wä, wa mɛn a ba käl. Ma fathɛ mɔk Agwelek ga̱a̱däk. Gɛ ca bɛɛr ila ɔlɔ dam ma käl kɛ wä. Buŋ gin mi rac ma guɔk kɛ yi̱ŋ. Reason why? No mistake made by Commissioner Obur or his associate Ayol Agwelek. Buŋ gi piny ma rac ma guɔk i̱ Commissioner Obur mi pɛr kɔ käl i̱ wä. Commissioner James Obur, buŋ gi piny ma rac ma guɔk yɛ, u ma mi la i̱ galat, he did not commit any crime, he did not make any mistake for you to call for his removal. Now let me talk. Ya kööb ka ji̱ mɔŋni a go̱k i̱ kɛ masala social media, cam kɛ ba media mi a nak diaar. And I already said that I don't give a fuck. Lɔ kɛ käl a nak diaar, lɔ kɛ cath a kɛɛl kɛn. Lanɛ ji̱ mi gi̱i̱ social media, i̱ käl nyin ji̱ ben, a media mi peny kaŋ, a media mi, wu kuc tiɛŋ peny kaŋ. Buŋ tiɛŋ peny kaŋ ma kööb i̱ kɛ social media, ka media guɛɛr a nyin peny kaŋ. Ɔl Pecodɛ, buŋ tiɛŋ Pecod ma kööb in, kɛn kɛ social media ka wä go̱o̱k represent. Or wä ba many media, buŋ tiɛŋ many ma kööb in kɛ social media. I̱ cath a kɛɛt bäth, lakin kä i̱ ji̱ rɛɛ mɔki, nyiŋ a guɛt, nyiŋ ji̱ ben a guɛt i̱. A cɛ ni yit kä follower, yit di ji̱ mi cath a baŋi. Mɛn a tha ba guɛt a ŋɔŋ ɛn ji̱, ba guɛt a Diktor Ukuny, Diktor Ukuny, yan. Media mi a ben ba guɛt a Agwelek. Kɛn a käth Agwelek i̱ miri. A lɔkɛ, a lɔkɛn ɛ ba Diktor Ukuny. So I can respond. I can respond responsibly. Ki nyiŋ a ya kɛɛda. Ay gi piny mɛn wä kuɔp i̱ ya. Ba yan a kuɔp i̱ pä damɛk. Pä thä damɛk. Kul kul. Buŋ damɛk mi kith bi yaap. Ay gi piny mɛn a kuɔp a live video mi a kɛn. Ba yan a kuɔp i̱, and I'm responsible for any fucking thing I say for social media any day. I'm responsible ba ay gi piny. Lakin ka beni ki nyiŋ Pecod. Wi̱i̱ nu käl tiɛŋ Pecod, wi̱i̱ kɛ yɛp ka wɛn a wɛn social media. Tiɛŋ Pecod ci ka guat ben. De, it is up to tiɛŋ Pecod kä bi̱i̱ kä wä kɛ kööb kɛn. Kɛn media min a ba guɛt a fucking Pecod ɛn. Pɛth wä na käli. Ɛ de ma cukul bi tay. Kɛ lɔŋ yi li̱th a bäth yi kɔk a gi̱ cär mɔth a social media yi käl nyiŋ Pecod. A yi guat i̱ ji̱. A guɛlɛ kɛ guat i̱. Ɔla min a guat i̱. Dee ra guɔ respond. Pecod ci ka gua̱a̱r ɛ ben, Pecod ben ci ka gua̱a̱r yɛ pɛth guɔ̱ɔ̱kä. Yin a bi̱i̱ kä nyiŋ Pecod. Tiɛŋ Pecod bi̱i̱ kä wä, ka kä kööb kɛn kɛ ji̱ mɔk a ba guɛt a Pecod pɛth wän. Pɛth wän a käl kɛn. Gɛ cath a kɛɛl kɛn. Lakin kɛ lɔŋ kɛ kut ɛ tiɛŋ Pecod. Wu cam ɛ coru ben. Wu cam ɛ coru ben. Tiɛŋ ɛ cuɔl a tiɛŋ many de. Kɛ lɔŋ da fucking gin mi cuɔl ba guɛt a many. Gin mi ba guɛt a many. Kɛ social media. Ɛ ba guɛt a many media. Kɛ lɔŋ kɛ wä kääl ɛ tiɛŋ many. Mɔk ba dhur ka ben ka kɛ go̱o̱k kɛ la dhɔ bäth ka go̱o̱k a respond. Many mɛn ben a cam ɛ cor. Pɛth guɔɔka. O ya biɛ bä kuɔk guɛt a mɛn a kääl mɛn. Ba wä guɔk wu tiɛŋ many wu bi wä kɛn pɛth wä na kɔɔk kɛn guɛt kɛn nyiŋ a. Da mɛn a cäth kɛ nyiŋ many de pɛth wä na kääl. Da mɛn a cäth kɛ nyiŋ many pɛth wä na kääl. Ay motherfucker bi social media kä yi kän kɛ nyiŋ mɔk. Yi ku kän kɛ nyiŋ pac ben. Nyiŋ poth ben ku kääl yi. Kɛ lɔŋ yi ba guɛt, yi ba guɛt a gär media. Kä yi biɛ bä guɔk kalam far social media. Ana bä jɛ ben ni gär de kulu, gär ben. Cä ka yuac yia social media, ya bä kal tan, yin a kal nyiŋ gär, ɛ nyiŋ gär a kal kɛn. Ɛ nyiŋ gär a kal kɛn. It is up to tiɛŋ gär kɛ bi̱i̱ kä wä kɛ kɔɔp kɛn, kɛn media mɛn a ba guɛt a fucking nyiŋ gär ɛn, pɛth mi wan. Lakin kɛ lɔŋ gär wä go̱o̱k däk ka kɛ kut, kä yi biɛ wä guɔk kalam far social media kɛ nyiŋ gär, gär ci ka yuac yia ben. Bä kɛn wä guɔk a dhal. La yi ba kal tan, yi ba bi̱i̱ kɛ nyiŋ ji̱ mi gi̱i̱. Kan kɛ nyiŋi, yi da ben social media guɔk kalam far, cäth nyiŋi. Cɔt kɛ nyiŋi, a can ji̱ nyi go̱o̱k kɛ respond lɛ yin. Lakin kɛ lɔŋ yi käl ɛ nyiŋi ben. Kɛ lɔŋ yi ba media ba guɛt a luak kɛ gär. Luak kɛ gär. Kä yi biɛ social media guɔk kalam far. Luak kɛ gär ben, ci ka yuac yia ben kɛ li̱w. Buŋ dam mi pec. Lanɛ yin, yi ba sɛny man, yi da cäth kɛ nyiŋ ji̱ ben. Yi ba clip yi dee cäth, yi ba guɔk yi dee cäth nyiŋ i̱ ben bi ki nyiŋ i̱ cäth ki nyiŋ i̱ kɛɛri. Buŋ da̱a̱ ma köpin, buŋ da̱a̱ ma köpin kɛ go̱o̱k luak ki gär mäthälä. Buŋ da̱a̱ ma köpin kɛ go̱o̱k gär mäthälä. Ɛ ti tieŋ luak, tieŋ luak kɛ tieŋ gär kä nɔ bi wä kɛn media mɛnɛ a, media mɛnɛ pɛth kuth i̱ wän. Ɔl media mɛnɛ ba guɛt a gär kɛn kuth i̱ wän. Kɔlɔŋ i̱ ba media mɛ ba guɛt a luak. Kä i̱ biɛ kɛn bä guɔk kalam far dhur mi a guɛlɛk. Remember this. Ya go̱o̱k ɔlɔny. Ya jɛ ka kuany ɔlɔny. Ya go̱o̱k a guɛlɛk. Kɔlɔŋ media mi wi̱i̱ wä keny ka guɛl go̱o̱k yi̱k i̱ challenge. I̱ ca guɔk respond kä luak mɛn i̱ ben ci ka juac yi̱ a ben. Päth muckila mi a ba muckila mi tieŋ luak a wi̱i̱ wun wi̱cɛ dhuk nyiŋ tieŋ luak. Tieŋ luak kä daa ben wä kä kööp kɛn kɛn media mɛn a ba guɛl a luak ni päth mi wän. Ba sɛc man mɛ guɛl a guɛl nyiŋ wä dhɛrɛ. Ba sɛc man mɛ guɛl a guɛl nyiŋ wä dhɛrɛ. Päth mi wän. Kɔlɔŋ i̱ kä ba go̱o̱k ɛ disen a gi̱ mac go̱o̱k ɛ päth fathi wi̱c ci ka juac yi̱ a wi̱i̱ ben. A lithin. Commissioner, let me come back to my point. Commissioner, mi a guɛlɛk mɛn a cuɔl a James Uburen. Buŋ gin mi rac ma guɔk yɛ fɛ sabab mi ka̱a̱lɛ wä. Buŋ sabab mi ka̱a̱lɛ wä. Anɛn, wi̱i̱ a kɔp a tieŋ a nak diaar tieŋ a yi̱k ɛ dee piny mɛn a kɔm a go̱o̱k kɛ lɛm nɛ kɛn piny a nak diaar ba käl, ɛ piny a nak diaar ba ka̱a̱l inyɛli. Piny a nak diaar ba käl, ɛ piny a nak diaar ba ka̱a̱l inyɛli. Tieŋ a nak diaar wu ba math wa̱a̱du du tɔr wä kuny. Ŋäär yak wu tɔk kɛ kɛcni. Ŋäär yak wu tɔk kɛ kɛcni ba sɛc ma ni dhuth ma guɛt nyiŋ kɛnɛ social media kä nyiŋ a nak diaar. Anɛn ka ben wa kuɔth a cuɔl a kuɔth a nak diaar a tɔk da̱a̱r ɛ pɛth a nak diaar ɛ kɛɛr a tɔk. Pɛth a nak diaar ɛ kɛɛr a tɔk. Mɛ kɛ jɛ bä kuɔth kɛ ma fatha. O pɛth ma fatha ni duɔ̱k a nak diaar. Ŋa̱n a köpun ya ma fatha ni duɔ̱k a nak diaar. I̱ ma fatha a biɛ a kääl kɛ duɔ̱k a nak diaar kɛ duɔ̱k ɛn. Now. Cɔl a kä bi tua̱a̱c. Ka bɛ kuɔp a nak diaar. Cɔl a kä bi tuɔɔc kä pen mir lɔŋ ni ben. Muckila mi a nak diaar. Ba muckila mi rɛ nu yiee wa ben. Ba muckila mi cɔl ben. Peth muckila mi ma fatha. Peth muckila mi tuɔɔc mun ma fatha. O ji̱ go̱o̱k kɛ kalam far social media. Ji̱ guɛɛr kɛ kalam far. Peth muckila. Peth muckila mi ma fatha mi tuɔɔc mun ŋun. Ji̱ a guɛlɛ kɛ jakä bi tua̱a̱c, jakä bi tua̱a̱c kɛn muckila mi ni ba luäŋ tieŋ pac jɛ kɛl. Lanɛ jäŋ cäth a kɛ jɛ kɛl. Jäŋ cäth ka Salva Kiir, jäŋ cäth ka jak mɔk ben, jäŋ cäth min bar kɛ dhal lɛ kɛny. Ben a käp ji̱ ki tua̱a̱c a rɛ bɛ yɛ kɛ jɛ kɛl. Wä gin a cu guɔk yɛ guɔk yɛ yɛ go̱o̱k wa difa. So buŋ gi piny mi ci ku ka̱a̱l di ciaŋ wä dɔk ka̱a̱l yɛ wa wä mi käp tua̱a̱c wa wä mi nyak liny wa dɔk yɛ ka̱a̱l wä tuɔ̱c mun dha kɛl ya ŋa̱a̱ni ba muckila. Now. A nak diaar tɔk. Ya ben but kɛ bɛ nak diaar tɔk. Wä lany ben but. Parom ben but. Röth kuɔŋ wä daak bi det ben but. Wa ben wa ben but lɛ na nak diaar tɔk. Na kɛ la ben tuŋ tɔk wä thieen daarɛ. Tieŋ tuŋ gɛ köp ya gɛ tir kɛ duɔk wä pieth wä piny. Duɔk wä pieth wä piny tuŋ ci ka ka̱a̱l. Tuŋ ci ka ka̱a̱l. Ka ji̱ wä cɛth kal pay tuŋ a käl jur. Tuŋ a käl jur. Tuŋ ba cuk duɔk. Wä nɛn yuk bäth. Yɛn wäth ben bäth ka tuŋ köp ya gɛ ni duɔk wä pieth wä piny wä liŋ kuɔp a kɔm a kal pay jɛ nɛ. Wä na gɔk jam ni. Wä na ba guɛlɛ ka gɔk jam ni. Word a bɔɔk mɔ kɔɔp a kal pay kä kui̱ wä jam a kɔm a yi̱kän. Ɔlɛ kɛ piny bä guɔk a yi̱kän. Gɛ ja wä dhum yow. Gɛ ja wä dhum yow. Gɛ ja wä turi guɔk. Nɛn yi wän wän a ba guɛlɛk. Anda panɛ cuɔl a tuŋ ci ka duɔk. Tuŋ a kɛ in di ciɛŋ. Tuŋ a kɛ in di ciɛŋ. Tuŋ dɔk yɛ nyi juaat. Lat ilɔŋ a kiɛl iben. Yɛ cieŋ tuŋ. A duɔk. Moc a duɔk. A duɔk. A duɔk. Wä tieŋ tuŋ mɔk a pieth kɛ liŋ wä thieth anɛn kal pac. Anɛn kal pac. I̱ tuŋ ba duɔk. Tuŋ a käl kɛ lath. Tuŋ a duɔk. Tuŋ ba käl kɛ lath. Tuŋ a käl kɛ lath. Di ciɛŋ pieth kɛ kuɔc kɛn kuɔp a kɔm di tɔr kuny ba diɛ. Jal guɔk wi̱i̱ guɔk kɔn. Wä ba tieŋ guɔk wä gɔk. Guɔk ni köp tieŋ a nak diaar thiaw. Wun ba tieŋ a nak diaar nɛnɛ. Pa wän, pa wän. Pan a cuɔl a taar in. Pan a nyuɔl wä lɔny. Tɔk. Päth pa wä kɛɛl a tɔk. Pan a nyuɔl wä lɔny. A cuɔl a taar tɔk. Pan a nyuɔl Parom a cuɔl a taar tɔk. Pan a nyuɔl wä kuny a cuɔl a taar tɔk. Pan a nyuɔl cän wä diŋ a cuɔl a taar tɔk. Pan a nyuɔl col ba pit a cuɔl a taar tɔk. Thop peth wä kɛ du mi̱er wä tɔk. Peth wä kɛ pieth wä kuliŋ. Pieth wä kuliŋ tɛk. Peth wä kɛ du mi̱er wä tɔk. Peth wä kɛ du mi̱er wä tɔk. Ba guɔkä wa ben collectively. Guɔkä wa ben. Buŋ da mi ni but di bɛ kuɔpni ka ben mi̱er tɔk. Lakin gin a dɔɔc the good news ba kɛ nia. Piny duɛ ya puɔth gin. Piny duɛ ya wä dɔlɛp. Amɛn a käl dɔlɛp. Amɛn a käl piny duɛ ya duɔk dɔlɛp di ciaŋ. Piny duɛ ya käl alam. Buŋɔn. Piny duɛ ya käl a NDM. Buŋɔn. Piny duɛ ya käl a real SPLA mi ba gana mum. Buŋɔn. Piny duɛ ya käl a Oyɛ Dɛŋ Ajak. Buŋɔn. Piny duɛ ya käl a social media mi duɛ dɛ ciek mɛn a wä wuɔwdɛ. Piny duɛ ya duɔk a media mi duɛ dɛ ciek. Buŋɔn. Piny duɛ ya duɔk a mɛn. Media mi a Agwelek. Agwelek a duɔk piny duɛ. Agwelek a duɔk piny duɛ. Wä tieŋ piny duɛ kɛ a pay di ciaŋ ki jak mɔkɔn. Röth kuɔŋ di ciaŋ kɛ lɔŋ da̱a̱ kɛ piny duɛ bɛ giɛr. Gɔl wä ci ka kɛɛl piny duɛ. Ki dɔlɛp. Ci ka kɛɛl piny kɛ do̱l lep kɛ lɔŋ wä duat yet cieŋ ro̱th kuɔ̱ŋ wä da̱a̱k bɛ diet. Gɔl kɛ ci ka kɛɛl piny kɛ do̱l lep. La ma ko̱l ɛ jɛ win kɛ lɔŋ wä duat yet kɛn gɔl kɛ kɛɛl piny piny duec. I do̱l lep ci ka kɛɛl piny. Amɛn a duɔ̱ɔ̱ki. Yan a duɔ̱ɔ̱ki. Peth i̱ duet a ciek. Peth mɛn media, peth piny duec media, peth gin media, peth ŋɔ, yan a duɔ̱ɔ̱ki, yan a ba guɛlɛk. Wu mier mɔŋ ni ben kä ci ka duɔ̱ɔ̱ki ya. Mier mɔŋ ni ben kä ci ka duɔ̱ɔ̱ki ya. Yan a yɔl a guɛlɛk. Di ciaŋ. Wa ben wa ben cɔŋ bul Malakal. Wa ja cɔŋ bul i sat mi Malakal di ciaŋ. Kɔ ba kɔ mu thieen ya. Kɛ ru dut de bar, ru dut de bar, ru cul bam ci bar a dak. Kuɔm ni ba juk pa̱ny dha di ciaŋ. Amɛn a guɔ jam ni. Yan a ba guɛlɛk a guɔ jam ni. Peth i̱ Pagan, real SPLM i̱ Pagan. Peth SPLA-IO mi wä kuc. Gɛ ku bi dhɔk. Peth NDM mi lam. Peth SPLA-DC mi wä nyɔt. Ba yan a ba guɛlɛk a guɔ jam ni. Dee kɔlɔŋ yan a guɛlɛk a guɔ jam ni ya. Ma ji̱ wä gɔɔgɔ. Mier mɔŋ ni gɛn wä kal a ca̱ŋ kiɛl. Mier mɔŋ ni käl ka wun mi ŋɛɛny. So gɛ ku duɔ̱ɔ̱k a ca̱ŋ kiɛl. Bɛ cil wekit. Gɛ ku duɔ̱ɔ̱k a ca̱ŋ kiɛl bɛ cil wekit. Mier mɔŋ ni käl ka wun mi ŋɛɛny. Ɛ wa tɔk ɛ yɛth kɛn. Dee buŋ daam mɛŋ min wä kööp di ciaŋ ni min wä juan a guɛlɛk kɛn a guɛlɛk duɔ̱ɔ̱k wä kɛn duɔ̱ɔ̱k wä kɛn. No, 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 no. Mier mɔŋ ni ji̱ ca thɔɔ. A ka̱a̱l kɛn ji̱ mi gi̱n wä ma kony. Wa tɔk wä mier mɔŋ ni kä wun mi ŋɛɛny wa tɔk gabani mier pe ciöt wa tɔk kuni. Path wa kɛɛri a ba tieŋ luak a mier tɔk mier pe ciöt wa tɔk kuni. Mier lɔŋ a kiɛli gɛ käl ka wun mi ŋɛɛny. A can gɛ duɔ̱ɔ̱k yiëë kä duɔ̱ɔ̱k yiëë ka wun mi ŋɛɛny thiɛ wä. Kä duɔ̱ɔ̱k yiëë ka wun mi ŋɛɛny. Kä ku duɔ̱ɔ̱k yiëë wi̱cdɛ kɛl dheri. No. Kä ku duɔ̱ɔ̱k yiëë wi̱cdɛ kɛl. Jal guɔk ci ka wi̱i̱ guɔɔkun. Jal guɔk a yɔl yan. A yɔl a guɛlɛk wi̱i̱ a guɔɔka. A can mier mɔŋ ni kä duɔ̱ɔ̱ka. A ciɛni ya. Da jɔk ma kööp bɔl bi ciöt cam kä ba jɔk cuɔw. Cam kä ba jɔk cuɔw. Cam kä ba jɔk cuɔw. I̱ wä nam ba cuk ŋɔl a guɛlɛk. Nam a ŋɔl wä nɔk a guɛlɛk. Yan, yan, nam a ŋɔl yɛ. Nam a ŋɔl yɛ. Kɛ bɔl bi ciöt. Ka jiɛc kiɛl a piny lɔɔŋni. Ka tieŋ bi ciöt kä kööp ya kɛ wä mier makun. Ka gul dɛŋ wä kööp diaal kɛn wi̱c ka gɔɔny yi̱ wän ka kɛ kööp ya kɛn go̱cdun. Go̱cdun. Go̱cdun aŋɔ nu yi̱t yi̱ wun. La di ciaŋ gul dɛŋ nu go̱c wä pe ciöt ben a wä mier makun. Guɔka. Peth guɔk wä nyot. Peth guɔk wä nyot. Peth guɔk a thɛp. Peth guɔk wä nyot, peth guɔk a thɛp. Ba guɔk a yɛn a yɔl a guɛlɛk. So nɛn yɛn mier ni ci ka duɔk a ben one by one. Mier ni ben kä ci ka duɔk yɛ one by one kä ci ka duɔk yɛ. Lakin kä ku duɔk yɛ ca̱ŋ kɛl. Kä ku duɔk yɛ ca̱ŋ kɛl. Kä nu ka̱a̱l a ca̱ŋ kɛl. Ca käl wä käth cɛn kä ka̱a̱l yɛ. Kä ca käl wä käth cɛn kä duɔk yɛ. Yɛn a ba guɛlɛk. Dee wun a wä wuɔw kal pac nɛn wä ba ji̱ mɔk wä nyöt wä ba ji̱ wä kuc ji̱ wän lan bi gibin caŋ mɛn a cieth mi duɔk yiw mɛn duɔk wä ba ji̱ mɔk lam wä ba ji̱ mɔk SPLA, real SPLA. Ɔl a cieth mi duɔk yiw yan wä duɔk jam ni ben ya kɛɛda. Yan a ba guɛlɛk yan wä duɔk in. So a cɛn yan wä duɔk in. Dhɔk ji̱ duat kɛ mic a cɛn kä ka̱a̱l yɛ. Dhɔk ji̱ duat kɛ mic. Dhɔk ji̱ duat kɛ mic a cɛn mier mɔk ni duɔk yɛ. Kä ci ka duɔk yɛ one by one. Pe ciöt a thɛ wä mier mɔkun. Pe ciöt a wä mier mɔkun. Ka wä ka ya gok ira bakin. Wala ya da gin mi cuɔl a Modhulum, da gin mi cuɔl a Kuɔt my patrol. O yo ci ka yep yo tɛk ka ko yep yo mini ki tɛk. Cɛ mɔ nɔk wä buɔk yik a gok ŋɔc mi yuk buɔk, yuk buɔk kɛ lɔŋ ni yuk buɔk. Pe thop mɛn a kali nɔ lɔny. Di ba bir mɔ a kali nɛ. Gɛ ni wek i̱ kul askariɛ gɛ wek ni i̱ naak jäŋ. Gɛ wek ni i̱ naak jäŋ mi na ŋɔny miɔk ka yaŋ i̱ thaak i̱ da̱a̱rɛ gin a gok i̱ ni social media bä gin mi dɔc. I̱ ba yaŋ. A tuɔc kɛ wä ciel imɛ ikɔn nɔ nɔk ka nam kɔ ŋɔl i̱ yɛ. Wä nɛn i̱ yikɔn dhɛrɛ wä lɔny nɛn i̱ yikɔn Parɔm nɛn i̱ yikɔn Röth Kuɔŋ nɛn i̱ yikɔn nam a ŋɔl i̱ yɛ. Ka ben kɛ bä dhum social media wä nɔk märät wä nɔk märät ka kä köp ya käl cuɔmɛ i̱ wun. Gɛ köp media mi a guɛl ka Fadang. Media mi a Fadang. Wala wä nɔk märät Parɔm i̱ märät munu märät ɛn a gudɛ kala jib rajil umak. Jib rajil umak. Lar yom a dee le ma bi dhol jab rajil umu. Lar yom a le le ma bi dhol jab rajil umu. Lan rajil umak bita dhaman de, de rajil umi yasa. A jam cor de buny me mier. Rajil umak bita dhaman de. Rajil umak bita dhaman de. Ani jani kal de, de rajil umi a le le kaman. Rajil umi. So kɛn mi kän ni rajil umak tan mi nut buŋä nä. Ɔl kä diɛ gol nyɛ kaŋä rajil mɛy kɔ mɛn a cuɔ mɛy kɔ mɛn a käl kä thieen ni cuɔ mɛy kɔ mɛn a käl yɛ a Fadang. Ba cuɔ mɛy a di cieŋ. Ba cuɔ mɛy a di cieŋ. So a kɛn mi kän ni thaak kä cuɔ mɛy kɔ tani kɛn mi kän ni thaak kä cuɔ mɛy kɔ mɛn nut buŋä. La di cieŋ. Apadang ma jab rajil umu. Lana rajil umu de rajil umi. Rajil umu de rajil umi. Ha? Una ma ŋɔl yɛ. Kala ga dɔŋ awan. Rajil umi ma gal ayaja. Rajil umu Apadang ma gal ayaja. U rajil umi gal shunu? Rajil umu Apadang gal shunu? Gal fi Junub Sudan fi nas gilad abin. Fi nas ma derin salam. Wa i zol ma der salam, shakal. Wa lo ita biga taban bi shakal, bi shakal. Ita ma gawi. Sib aradi bitak u tal fi Juba. Ana bidik difa. De yo kalam rajil umi galu. De yo kalam rajil umu Apadang galu. De kalam rajil umu Apadang galu. Rajil umi. That's fi nas ma derin salam fi Junub Sudan. Nas ma derin salam de. Yom nas bi shakal la, ana ma bi jib police, ana ma bi jib jesh, ana ma bi jib ay haja. Kulu kulu. Al biga taban bas, tal fi Juba, ana bidik difa. De yo kalam rajil umi galu, de yo kalam rajil umu Apadang galu. Wa ana gul lo umu Apadang, rajil umak ma baji. Rajil umi ma baji. Kede duk sila de. Duk sila de. Lana yom alele, Apadang ma daga sila. U Pajot gaid fi biyut bitam. Pajot bera lawni. De ma dak bra, ana gabal de sika zatu, ma uman ma baji, uman ma bamshi. Ma fi zol baji fi Malakal, u ma fi zol bamshi Melut. I boycott motherfuckers. Ashan nashuf rajil umak de baji min wen, u de rajil umi kaman. Wan kedi ya Zakaria, de bony berari, rajil umu Apadang de rajil umi zatu. Aja mi shol ya raj. Kalam bita nak diar ma bi kili nas kulu num. Wa chaka nak diar. All we need to do now, ba jak mɔkɛ, jak mɔkɛ, jak pac, jak pac. Gɛn a yi̱k da tɔŋ yiëë wa ben. Jak pac. U gɛ ci ji̱ yiëë pieth kä tɛŋgɛn. U dok gɛ kɛ wä mier. Jak pac. U pieth kä tɛŋgɛn. U gɛ bi̱i̱ kä wä nya kɛn a cuŋ yi̱k ɛnɛn. Nya kɛn a nɛŋ yi nya ku bay biɛl u thieen a cɔl a yun a mith ɛnɛ. A lɛ a caŋ jɛn a da̱a̱k rɛ. A caŋ jɛn a da̱a̱k rɛ. Ma sura to. Ma sura to. Ka ji̱ ca kɛ mi na Musab mi la wä duet ipi. Cɔl a daw bä duet ipi Musab mi law. Aŋɔ nu bet u yun mith pac ba pac. Aŋɔ bɔk yun pac ba parɛ. A gbɛlɛ kɛ pac. Ciam cor a pac. Yɛ nu social media kɛ. Amen a bɔk yun. Amen, amen, amen a bɔk yun. A betun. Kɛn mi buŋ pi. Benɛ gina da guɔk yɛ bäth jɔk dɔŋ kɛ ci yɛ. Kɛ yany tɔn shabab. U kɛ kɛ dɔk wä mier mɔk kɛn kɛ dɔk thaŋ nam. Kɛ dɔk thaŋ nam. Gä dhuoth kɛ kɛn a cuŋ ji̱ kädɛ. Kɛn a yit yi wɛɛndɛ kɔth ca mäk dee. Wä thieen kɛ jakä ba kɛn ni wä ba cuk yany. Wa ciɛ da mushakil. Wa ciɛ da mushakil a kä dhuk kɛn ni. Everybody know that. Lakin dhan ka didi ki nɛŋ ciŋi. Dhan ka didi ki nɛŋ ciŋi in ja rum ya gini duɔŋ. Nyamɛn ni wek wa yi wɛɛn ana. Ɔlɛ kɛ piny mi nukɛni mɛn a guɔk i̱ ciŋɛ ni duɔ̱ŋ. Mɛn a guɔk i̱ ciŋɛ mɛn a muc juɔk ka mäk kɛ kɔthɛn. Mɛn yi pur ka duɛɛr adäk bäth, duɛɛr adäk biɛl i̱ cɛk. Yi kɛ cɔŋ bul. Duɛɛr a bi kɛl i̱ yɛ kɛ cɔŋ bul bäth. So wa da kuɔp ki jak ba jak mɔkɛ bi ŋin mɔ kɔp a guɛlɛk ba jak mɔkɛ jak pac a kɔp yɛ gɛn a iwun a wut a ben wä. Ɛmɛn a yɛ bok iwun ɔ a duum iwun kä rɛth kuɔŋ ba kɛl rɛth kuɔŋ bet a pac. Ɛŋɔ bet wi̱i̱ yun mith. Ɛ nya juɔk bet a pac. A duumi wumɔ ba kɛl rɛth kuɔŋ. A guɛlɛ kɛ Pangak. A guɛlɛ kɛ Tuŋ. A guɛlɛ kɛ Yɔl Magenis. A guɛlɛ kɛ Yɔl Pac mi cuɔl a Tɛrkɛkɛ. A guɛlɛ kɛ Yɔl Malakal. A guɛlɛ kɛ Tony Barkadhal. A guɛlɛ kɛ Yɔl Elic. A min a ci ku bok di diɛ kɛ nyathɛ di. A min a nut a bok yiw ni jɔk dɔɔk mɔk cɔl. A nu kuak yiw kɛ ci kɛl di. Bene jɔk dɔɔk mɔk ni wu ci yiëë ki jak mɔk ni. Wu jak min wu dhil liŋ kɛ kuɔk wu kuny kɛ in wu ya tɔŋ i̱ rɛth kuɔŋ. Ɛ i̱ ca tɔŋ rɛth kuɔŋ di cäŋ dhɛ kɛ rɛth kuɔŋ a cɛt jak Adam. Cɛt jak mɛn. Cɛt wu gini jɔk kuɔk rɛth kuɔŋ but. Pät, pät ŋɛt, pät ŋɛt, pät ŋɛt. Kä ci ka pa̱a̱th dhuk. Lanɛ buk a duumi kɛn kä rɛth kuɔŋ ba kɛl rɛth kuɔŋ ya pac wu gini ber a yun mith. A min a cɛt kɛn wu rath kɛ ya pac. Benɛ ji̱ mɔk a da̱a̱ ci̱i̱t i̱ yiëë. Wä ka ben wa ka na̱k diaal min bɛɛra. Kalas wä nyɛl ni cuɔl i̱ yiëë. Ka go̱o̱k jäk i̱ kɛ jäth ɔ wä nyɛl ni cuɔl i̱ yiëë. Wä ŋa̱th a min i̱ cuɔl ɔ burri. A cɔɔŋ bul a cän i̱ laŋ a kɛɛl wä ba da̱a̱ ben piny duay. Kɛn a köp i̱ ŋuɔ̱ny wä piɛl yɛ. Ka li̱th i̱ yuul lɔny cam wä cɔk wä lɔny. I̱ a gua̱t wä kony cam wä cɔk wä lɔny wä lɔny wi̱i̱ lɔk i̱ tuŋ a kɛɛl wä kony guɔk guɔk kony. Cam li̱th i̱ baram cɔk wä cɔk baram a buŋ dham a cɔk i̱ jak bä lɛk. A ben a luɔ̱ɔ̱p in. Asa a teŋ teŋ mi rac a bi piny duay ka bɛɛr kɔ min piny ŋɔk. Wuluny wa cuɔl kɛ yinɛ. Kɛnɛ cɔŋ wa bul wa mu cɔŋ bul kɛni muktab mi a tiŋ a mal a mi a gɛr kuɔth a mi a lith wa da gɛr muktab ka nak diɛr. Kalas. U jɔ dɔŋ kɛth kɛ mal. Kiɛn ki bodat ki ŋɔ ben ki baburat u babura kɛl min a duɔŋ kith wa nak diɛr dhɛ wa la nak diɛr babura kɛl min a duɔŋ. Kä li yie u ci ba dhɛ wath ɛ nak diaar lanɛ. Cuɔ mɛ cäŋ mɛ dee kɛ lɔŋ kuci ka nɛn da̱a̱ dee yini ŋɛ ɣöö thɛw. So wa cɛ thok ba jiäth ki pɛ cuɔ mɛ pɛ da̱a̱ŋ kɛ pɛ cuɔ mɛ lanɛ cuɔ mɛ cäŋ mɛ kɛ lɔŋ kuci ba pɛ li yie ŋɛ ɣöö ŋa̱n mɛk. So wa jakɛ thok ba bur kä li yie Babur col ɔ dhɛ wath ɛ nak diaar. Ɔ jɛ ɔ teŋ ɛ nak diaar kä ko̱p ɛ yiëë kɛnɛ wa kɛth babur min Malakal. Babur min ɛ duɔ̱ŋ nɛn. Ki cam cor rɛy kɔn. Ki nyɛl cinɛ pɛth wä lany wä thup ɛ cuɔl ɛ yiëë buŋän. Pɛth wä lany ɛ yɔl daak weny kan. Lakin dɔ̱ lany nɛ ka wä jal ɛ nak diaar. Wä jal ɛ nak diaar wä lany wa ciek ɛn ɛ cuɔl ɛ yiëë wä lany wa ciek ɛ. I̱ ji̱ ba cuk bet ɛ duɔ̱ŋ i̱ ji̱ kɛɛt ɛ duɔ̱ŋ ka nak diaar. Wä tiɛŋ ɛ nak diaar kä gua̱l gua̱l lan kä bɛɛr ɛ UNMISS. Yinɛ wa jakɛ pac wa jakɛ pac yinɛ kɛ mal yinɛ kɛ yeth baburat pɛth parɔm yinɛ kɛ yeth baburat. Kä jakä nak diaar kä kithi baburat kä cäbab mɔk a nak diaar. Kä cäbab mɔk piny kaŋ mɔk a kiɛli. Kalath wak kä cäbab mɔk piny duee piny kaŋ ben mukatha. Wak kɛ dhakun wac a cɔŋ i̱ babur. Ku la nyɛ kɛni. Kä cäŋ nɛ kɛy daari ka wäth a nak diaar a di cäŋ wäth babur a nak diaar. I̱ cu lɔny dɔŋ a thiin ni nya ben duɔŋ a ciani. U bar kä dee wak kɔp a kä jäŋ kɛ kä piec yek kä jäŋ. A kä piec ku la kuɔt kä di jäŋ kɛ a luɛl yɔ ɛ yek di ɛ wa ni ɛ ba yɛ yek di. A ba yɛ tɔw ba yɛ piɛth a culuk culuk ɛ ŋɔp culuk culuk rɛ cun ma wu kɔp a cian ka ber a bä lɔ lɔk. Ber a bä lɔ lɔk ɛ wut a liŋ wut a ben math. Ba burɛ de nam nɛn. A liŋ ɛ duat yiw ni wa da wa ber a math. A cuɔm a yiw a min. Cuɔm a yiw da ba cuɔm ɛ. Wä kɔk kɛn näk ji̱ kɛn. Ŋanɛ tiam liŋ kɛ bi Juba. Cuɔm a yiw ba cuɔm ɛ. Kɛn puɔt ɛ yië mac ŋanɛ tiam liŋ kɛ bi Juba. Wu ba jiath wu kɛ bi Juba la yɛ ba kɛ Juba. Yɛ ba kɛ yaw mi ya tim yɛ cɔŋ. Yaw mi ya tim. Wä lɔny a kɔm ni jɛ. Wä lɔny wa ciek yaw mi ya tim. Ben a i̱ ja dhede dɔŋ a thin dhede. Kɛ lɔŋ babur wä ciɛ ri babur yɛ yi̱ŋ a tiɛla. Lanɛ kɛ lɔŋ i̱ ja duɔŋ dhede babur cuŋ yɛ yi̱ŋ a tiɛl mɛn. A jam cor. I̱ ja duɔ̱ŋ dhede babur wu mäk kɛ piny yɛ yi̱ŋ a tiɛl mɛn. Fucked up. Yɛ yi̱ŋ a tiɛl mɛn. Yɛ ma ji̱ ku ben i̱ ba askari ji̱ duɔ̱ŋ dhede. Wa askari in ci ka ciɛt, in ca ciɛt i̱ ji̱. So askari da ben rɛy cu thin. Lanɛ kɔlɔŋ yu ciɛt, yu yi̱ŋ tiɛl i̱. Lanɛ babur thɛw kɔlɔŋ rɛny thɛw ci ya yɛn piny tiɛl kɛn. Lanɛ babur mɛn in ca rɛny thɛw. Da di cäŋ a go̱o̱k ɛ dhor ni mi ɛ dɛ. Ka babur cuŋ nam. Wi yi̱ŋ tiɛl i̱. So kä kop wa ciek kä thakɛ mɛn ba pa̱a̱ŋ ɛ den. Pa i̱ duɛt ɛ ciek ɛnɛn. Ka gula ŋɛn ɛ gula zikiri ɛnɛn. Ka gula ŋɛn ɛn. Ka gɔl wɛnɛn. Ka gɔl wɛn. Wi̱c jäŋ a miɛt mi ku tuŋ ɛ jɛn ɛ kä bi kuni. Gini ni kɔ bi tiɛŋ kär kɛ jɛ bi na miɛt ma kun kɛ bi kuni. Kala. Jäŋ a dhuɔth kɛ nɛn a ba bul nam a nyɔ yani thɔn i̱ cuɔl a guɛlɛ da ka tiŋ i̱ tuɔy mal cäŋ ba li̱th i̱ waŋi ka tiŋ i̱ tuɔy mal. A ma ŋar jaguar kɛ ŋɔ ben kucä kɛ wä kɛɛl a kɛ nyɔ lany wäth kä pär na wäth Chinese. Wäth kä pär na wäth Chinese nyɔ wä col ka tiŋ i̱ ka lany in kɔ mal a ya ila. Cäŋ ba li̱th i̱ thani. Ka li̱th ya pa da̱a̱ŋ ni ya. Hey. Nyɔ yani kɔlɔŋ kɛ pa̱ny yiw cien mɛ ikak yino kä ci ka kop yiw wän do̱r mɛn ni. Ka ben wa ket ka jäŋ kɔlɔŋ li̱ny wi̱ny nyakɔ. Li̱ny a kop cuɔ mɛ ya ki cuɔ mɛ ya pa da̱a̱ŋ. Kä ci ka kop yiëë kɛnɛ dhiaŋ mɛn a yot yi ba kuany parɔm. Dhiaŋ mɛn a yot yi ba kuany wä lany ɛn a ba mɛ yiëë mi. Ni dham mi wä kä nua̱a̱ ɛn a ba mɛ yiëë mi. Ŋa̱n dhac a yot yi ba cieki wä thin a mak yi ba nyaari dhiaŋ a yot yi ba mi. Talimat. Ka wä mac kɔn yi̱k a Padaŋ. Dada mɛn dɔŋ a Padaŋ. Dada mɛn dɔŋ a Padaŋ. Wä thin mɛn a käli ba nyaari. Dhiaŋ mɛn a yut yi ba mi param jɛ ka kɔp lawi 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 lawi. Ay dhiaŋ mɛn a yut askari mi cɔl laari ba mi kɔn. Ay giɛn mɛn a yut yi kɔn banɛ mi yi mi kɔn zaari ba mi yi mi kɔn ba dhiaŋ mi kɔn ba diɛl kɔn. Wä guath mɔk a yut yi ba wä guath mɔk kɔn ŋa̱n dha nya jäŋ mɛn a yut yi ba ci kɔn. Mɛn a cuk yiëë näk näk yiëë mɛn a käl yiëë käl yiëë. Mɛn a kom la pan a bet yiëë cɔl a kam bɔn mɛ janin pɛ cɔl a kɛɛt a kiet cɔl ku kaap. Ku ji̱ ca kap cɔl ka ciet jɛ mɛn ji̱ ka kaap ki nyuɔl a thiɔk kɛ ji̱ ka kaap ku ka luny wa ciet wä ku kaap. I̱ gɔɔk a ki ganun mi mac guɔk. Ci ka kɔk diktor wä lɔny ci ka wä lɔny ba diktor ni ci ka kuɔp wä lɔny ya ba diktor diktor mi puɔt mac diktor mi nyimɛ lac. Bun dha mi cak kɔn. Diktor mi la cä kɔ wä la ni kuɔth in cuɔl a kuɔth mac wä diktor wä kuny. Ka kɛ di bi nyɔk liŋ. Ay ŋan gini gini yut shabab kuany ba mi. Ɛ gi piny mi la yut yi wi̱i̱ ganun de yi thuɔn wä nyuɔl a lam jɔl. Ma gɔw wa ganun kɛ cäŋ ka ciɛt a guɛlɛk nyuɔl in ci ka kaal ka luny a guɛlɛk i̱ ciɛt buŋ nyɛ dha ma kaal yië. Ma fi kuɔth ni ba ci wä ben in cuɔl a kuɔth mac wä. So dor min ka gɔny mac shabab mɔk cɔl gini gini a yut yi ba mi. Yi yut a dhɔk mi kɛ ba mɔki. Yi yut a ŋan dac ba cieki. A yut a nyɛ guɔn kaal ba nyaar ba nyaari. Ay. Ay kɛ ɔt min a yut i̱ ba mi jam a yut i̱ ba mɔk i̱ bende. Ka gɔɔc mac min i̱ cɛ ba mɔk cɔla. Ka liŋ i̱ nyɔ yan i̱ bet i̱ yut i̱ mi thɛ nikith. Tɛ wäl kä ca i̱ kɛ gɔk ba lak ɔ i̱ jak ba lak dhok dak kä jak a gɔk i̱ yiëë jɛn rɔ. Thɔp a yɔm bäth kɛ ba jiɛc kulum. Ka kɛny wä kaal i̱ jäŋ yal i̱ nil i̱. Kɛny wä kaal i̱ jäŋ dee. Kɛny wä kaal i̱ jäŋ yal i̱ nil i̱ wä ci wa lith. A lith in. So wi̱i̱ wä lɔny gɔw guɔkɔn. Wa caŋ. Wa ca weth ka̱ny ni bɛɛn. Anak diaar ba mäk kä duaar a yaw ɛ buŋ dhaan mun wee cuɔn. Anak diaar ba mäk kä duaar a yaw ɛ buŋ tieŋ anak diaar mi ber ka anak diaar. Wa jakɛ kuni. Lakin kuɔp a kɔmɛ nɛ kɛ ni kääl ŋɛt wäk, ŋɛt kääl wäk daa kuɔp ni ba cuk ben ni cɔl a kuɔp ma cuk buŋ kɛ piny ma reny yi̱k mi kääl wäk. A ciɛn a cɛn kä kääl ma path in mɔk ni mɔk a ba guɛlɛk dee a cɛn a guɛlɛk yi̱t ma pathat. Pɛth kuɔk mi yot. Pɛth kuɔk mi yot. A wu cɔl mɔk a kiɛli, wu ba tieŋ teny kuɔp i̱ mɔk a kiɛli. Wu ba tieŋ ta̱th kuɔp pɛth kä dɔkun. Lakin a cɛn kä kääl a guɛlɛk ben yi̱t a ma pathat a däk di ciɛŋ. Pɛth kuɔk mi yot. Pɛth kuɔk mi yot a guɔk wä lɔny. Pɛth kuɔk mi yot a guɔk parom. Especially ma path mi piny ka mi many dɔc ki mi cot dɔc. Lakin mi piny kaŋ min a pa wä lɔny. I̱ kääl a NDM. Ɛ? I̱ kääl a NDM. NDM a yaŋ tuŋ a cään wä dɔk kääl tani. NDM a ciɛt ka liny. Wä dɔk kääl tani ka mi pac i̱ nyak i̱ ben a siasa mi a lam. A kɔ lam wa kɔ la kɔ lɔŋ i̱ nu nak rɛth kuɔŋ i̱ ci ka nak i̱ wän. I̱ ci ka nak i̱ wä Juba ka. Gɔl i̱ ci ka gɔc wä ci ka kuɔk yua anun kɛn mɛn. Gɔl i̱ ci ka gɔc i̱ wä Juba ka di ci ka nak i̱ wän i̱ ci a ci wä muɔl. Wä ci ka wä di wä kuɔk bä anun fak kɛn mɛn. Liny ma cuk nyak a guɛlɛk wi̱i̱ ciɛt. Yin a näk ji̱ wä thieni wu Musaba Gai. Ka wu ŋucɛ de kɛ ni ka wu kidhi yɛ i̱ miri cɛ mu ka kɔ miri i̱ dha mi wu kälä ba ŋɔ i̱ wu kälä ba ma fadha. A kɔp kɛn wä lɔny bɛ ni kuɔp ni kuɔp wä lɔny wä kuny wä ni yiɛ kɛ kuɔp mac di gok pany kɛ bäth. Kä lɔŋ ji̱ ba muc pɛl Malakal kɛ. Parɔ mi bäth mɛn a ma fadha thakɛ ru kälä ba dha mi ɛn diɛm gɔɔc mac. Gɔɔc mac Malakal kɛ wa dɔk a muc pɛl ni mi kɛ ni a muc pɛl i̱ kun puɔc. Gɔɔc mac. A lithin. Sabab min a kal ma fadha mi ma kal a thade. Ɛ ba dha mi, ɛ ba dha mi a guɛl lan tieŋ ma kal ka dɔji. Tieŋ ma kal ka dɔji wu min a guɔk yike maath. Ba cɔr yike dɔj. Ba cuɛt yike dɔj. Jɔk ni cɔl a OPP da ki wä cɛth ki ya lip ni pi bäth. Ben a go̱o̱k kɛ ram a guɛl. Otherwise kɛ lɔŋ ni cuɛt kɛ cian ni da de. Dha mi bir kal pay kɛ ni ba dha mi kɛ buŋ ɔ tek. Cikɛ kal a dha mi a guɛlɛk. Kɔlɔŋ ba duat Kiir ci wa piec. Law Kiir ɔ kur ka ŋɔ pay keni. Law Kiir ba kur ka galam kur ka tuec. Law Kiir kur ka tuec. Law cuɔr maya. Law cuɔr maya kur ka tuec. Ba kur ka galam kur ka tuec. Tuɔy nɛn a kal a guɛlɛk. Liŋɔ dɔy law cuɔr maya Salva Kiir. Kur ka tuec. Ba kur ka galam. Yi ŋan nyimɛ yi kɔp kɔp galam daw rɛ yukɛl wɛy. Law mɛni kur ka tuec. Ay. Wä ben a gin a guɔk wɔkɔn. Kiir a thoth yi wä tɛk wä nɛŋ Kiir tɛk. A ben jiɛ a tuŋ di ciaŋ jiɛ käla Kiir. A ben jiɛ a pan gak jiɛ käla Kiir. Tuɛn a päŋ ci ŋɛn a käla Kiir. So Kiir a nɛŋ yië tɛk wä nɛŋ yië tɛk. Bi na ka bɛɛdi kɔm lap. Guɔny kɔma wä kɔm guɔny yië. Guɔny kɔma wä kɔm guɔny yië. Yi ba wäth cuot thaak di buŋ piny bä muc di. Yi ku go̱o̱k ni nyuɔc cɔl. Dee daa ben ni nyuɔm cäth ci ŋɔn. Daa ben ni nyuɔm kä ci ŋɔn thee wä nu ca yi jaak a gɔli. Yin a muc dhok wi̱i̱ gɔn. Yin a kal gi cam, yin a kal cam ben, wunu ya yi kueth. Wa ba gɔɔ guɔk nya cɔl a nyi bi nyuɔm ci ŋɔn. Cɛth ka ci ŋɔn ca guɔk order, yɛ da gina ŋin, yɛ da ciɛl. Yɛ da miaw cam gi bul. Yɛ da gina ŋin, ji da ben ke ŋɛny, yɛ rɔ guath mi pär. U bi ŋi bi mi muc yɛ. Mɛn in cɔl a nyuak ma ji guɔk. Da kɛl ca cuot, da kɛl ca guɔk. Da kɛl ca guɔk order bas. So wun law yi wun nyɔ jam ne guedu social media jam ma ji guɔk. Mɛn media mi a guɛlɛ kɛ kɛɛdɛ yɛ ca guɔk respond la ka yot jam mɔnɛ mɔnɛ de ba nyi cɔl a character assassination. Wut a reny nyiŋ a guɛlɛ bɛ lac sakit a guɛlɛ ma nɛŋ wa a guɛlɛ kɛnyɛ bɛɛr wa di ciaŋ pɛl kɛny ma ci kua gɔny kulu kulu Junub Sudan. Kɛnyɛ bɛɛr wa di ciaŋ pɛl kɛny ma ci kua gɔny ba tɛɛk mi duɔŋ yɔl cäŋɛ di ciaŋ. Junub beni ba tiet iye wäthe. Mushkila mi Junub ba yiec wa wäthe. Junub i̱ da 64 gabel. Wa ca beri beri wa ca nɛn nyiŋɛ. Buŋ dham mi bi wä baŋ cuɔ mɛ. Buŋ te wa ca cɛth cuɔ mɛ thuwal. Wa ca cɛth cuɔ mɛ. Ji̱ lɛŋ nam cuɔ mɛ. Wi̱c ji̱ lɛŋ nam ben. Kɛ nyɔ wäthi nam iɛ a yie yuom wu yuth wi̱i̱ yan wä yɛn a yie. A yie yuom wu yääp kä wi̱i̱ yan wä yɛn a yie. So wa ba cɔl dhiɛw kɛ lɔŋ ji̱ wu cä ka wä nam cuɔ mɛ. Ŋa̱n wä yaŋ yaŋ ɣɔn cɔl wä yaŋ yaŋ ɣɔn kɛ nyɔ kɛth yio̱o̱k guɔk a yie lakin asa buŋ dham mi bi wä baŋ wa ca cɛth ɣɔn. Wa ca cɛth ɣɔn. Wa ca cɛth ɣɔn gir a thɛr. Junub kɛ nam Junub gɔɔk rep mi ci lɛ miɛ wa dɔɔc ila miɛ yiëë da min ɛmɛ tɛk. Ai ka ben jam kä teŋ dhɛ cuɔ mɛ ci ka kɔp yiëë dhɛ dɛ kɛnɛ wä da tuac WhatsApp. I̱ ca wä kɛ bɛ tuac ci ka wä dhɛ wi̱i̱ WhatsApp. Nyu wä col wu ba di wu ba di nyu ya kal many wu ba di nyu ya kal gär wu ba di nyu ya kal luak. Wu wä dhɛ tol tala da liba ai kuany tuac kala nyin kɔ mɛ nyan. Kala WhatsApp cuɔ mɛ. Lakin mi rac kɛni kala WhatsApp cuɔ mɛ. Ama rac kɛni. Ŋo̱o̱ŋ cuɔ mɛ a kiɛr kum la wi̱i̱ ku kal ku ŋew tuac. Wuni wa ci ka ŋew tuac. Aŋɔ rac. Nɛ ŋua tɛɛk ku ben ilaw. Wa nɛ ŋɛ tɛɛk thiɛ ku mi̱eth mɔ. Mi̱eth mɔ kɛ gok i̱ secure. Ben a ka ben kum la. Dee dham mi wuth cuɔth thaak kɛ dee kɛ nɛŋ ɛn, nɛŋ ɛn, wä bä kɛ piny bä muc di mi nut bä ŋän. Yi ca muc, yi ci ka nɛŋ. Ben a gin a guɔk jak wɛw. Nɛŋ ɛn yi nɛŋ yɛ. Kiir a nɛŋ ɛ tɛɛk, wa nɛŋ Kiir ɛ tɛɛk, wa nɛŋ ɛ tɛɛk ɛ Kiir. Tɛɛk mɛn a nu yieth i̱ cäŋ nu weth ɛ ben thakɛ ɛn a wek ɛ wa. Tɛɛk mɛn a ko̱o̱k ɛ wa ta̱a̱ ti cäŋ ɛ Malakal ɛ cɔŋ wa Bulɛ ɛn a wek ɛ wa. Tɛɛk mɛn a ko̱o̱k ɛ ta̱a̱ ti cäŋ ɛ Bar Ghazal ko̱o̱k ɛ ti cäŋ wa wek ɛn. So wa dɔɔc wa ben, Kiir dɔɔc wa dɔɔc. Jam ni guɛt ɛ wa jam mac guɔk ki a wɛn a wɛn ki gɔny ki ŋɔ ben ɛ yom ɛ kɛn. Kɛ lɔŋ ɛ ba yom ɛ yum ɛ kɛ ba dhuru mɛ gun. Lakin dak bɛ lak ca weth kuni i̱ dhämän mi kɔn. Ca käl wä kɛ dee jam ni. Lanɛ mier mɔk ni kɛ nu kal a wi̱ci kɛl. Gɛ käl kɛ nu kal a ciaŋ kɛl. Gɛ käl a ka wun mi ŋɛɛny. Wut i̱ ciaŋ wa yal a Malakal. Anɛn a ciɛn ya kɔ wä kɔm mi tɛɛk kɛn wä lɔny ba cuk ber i̱ yɛ bi muktab kɛ Malakal wi̱i̱ ra muktab bi Juba. Ɛ Zakaria Käl jal a wacä. Zakaria Käl di ma kɔŋ a da ben kä gi̱i̱ mac di guɔk. Kɔŋ a da ben kä gi̱i̱ mac di guɔk. Cam ba wäli a kɛ i̱ röth kuɔŋ Juba ciɛ. Ɛ wallahi, wallahi nɔnɔ dɛɛrin salam. Inya dhop winy mi wä rac dɛ ki winyɛ ba gil dɛ. Nɔnɔ dɛɛrin salam. Wana kalam da ma King Bita Shuluk kä Diktor Kuny ja ben kɔk wä ci ka kɛ yi ben wu King Bita Shuluk wu kɛ luɔy wun. Wu ben ki King Bita Shuluk wu kɛ luɔy wun. King mi cɔl nyi kɔɔba pe cot. A nyi kɔɔba cɔl. King mi cɔl mi kɔɔba Juba kɔk wä ba liŋ cɔl.